مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد في قناة جيجا بيوتي. هذا ثاني فيديو راح نعمله على اختبارات. عملت سابقا اختبار اللغة الفرنسية للسنة الثالثة الابتدائي الفصل الأول، والآن راح نعمل لكم اختبار السنة الخامسة ابتدائي لغة فرنسية الفصل الأول. سنتحدث عن الحيوان. قبل أن نبدأ لا تنسوا اشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس واضغطوا على لايك، شاركوا الفيديو لتعم الفائدة. هيا لنبدأ. سنبدأ بقراءة النص الذي هو عن الشامو الجمل. Le chameau est un mammifère de la famille des camélidés. L'animal se distingue par la présence de deux bosses sur son dos. إذا الجمل لديه deux bosses في ظهره. Il mesure plus de 2 mètres. إذا طوله أكثر من 2 متر. Le mâle pèse en moyenne 800 kg, tandis que la femelle ne dépasse pas les 600 kg. إذا الذكر يزن 800 كيلوغرام، أما الأنثى 600 كيلوغرام. Le chameau et le dromadaire sont souvent confondus. الناس تخلط بين الشامو والدرومادير لأنهم متشابهين. Alors que les dromadaires possèdent une seule bosse. Les dromadaires عندهم bosse وحدة. Plus petit et moins musclé. Il se nourrit de plantes, buissons. Le chameau est robuste. Il peut rester plusieurs jours sans boire ou sans manger. الجمل يكون أكثر صلابة، يقدر il peut rester des jours plusieurs jours الكثير من الأيام بدون أكل أو الشرب. ننتقل إلى الأسئلة. نبدأ بالسؤال الأول. إذن compréhension de l'écrit. Quelle est la différence entre un chameau et un dromadaire؟ ما هو الاختلاف بين الشامو والدرومادير؟ الإجابة تكون في النص دائما. حاولوا أن تجدوا الإجابات في النص. إذن sont confondus alors que الاختلاف هو les dromadaires possèdent une seule bosse, plus petit et moins musclé. Le chameau est robuste, il peut rester plusieurs jours sans boire et sans manger. إذن هذا هو الجواب، هو في النص. السؤال الثاني. Le chameau est robuste. Pourquoi؟ ها هي الإجابة في النص. Le chameau est robuste. لماذا؟ لأنه il peut rester plusieurs jours sans boire et sans manger. هذه هي الإجابة. إذا نقول le chameau est robuste parce que il peut rester plusieurs jours sans boire ou sans manger. ثالثا. Relève dans le texte un adjectif et emploie-le dans une phrase. Relève du texte معناه استخرج من النص un adjectif صفة واستعملها في جملة. قم باستخراج صفة يجب استخراجها من النص. سنبحث عن صفة. petit مثلا هنا petit. والجملة نقول j'ai un petit animal. j'ai. إذا استخرجنا petit ونكتب j'ai un petit animal. لدي حيوان صغير ونقوم بنقطة. هنا الجو يجب أن يكون بالماجسكول وننهي الجملة بنقطة. واستعملت l'adjectif petit الذي طلب مني. هذه هي الجملة. Réponds par une phrase à la forme négative. إذن est-ce que le chameau et le dromadaire se ressemblent؟ هل الشامو والدرومادير يتشابهان؟ قال لنا réponds par une phrase. سنجاوب بإعطاء جملة. لهذه الجملة لازم تكون على forme négative فيها نفي.
إذا لم يقل لي على فورم نيجاتيف فيها نفي سأعرف مباشرة يجب استعمال النفي لأنه هنا موجود non. إذن ماذا نقول؟ Non. Le chameau et le dromadaire. نديرهم copier coller. هنا لا أستعمل الماجسكول لأن ليس في بداية الجملة. نبدأ بالنون. انظروا إلى N موجود بالماجسكول. Donc, non, le chameau et le dromadaire ne ثم اكتب الفعل se ressemble. ne إذا أضفت ne قبل كتابة الفعل. بعدها اكتب se ressemble. أعمل له copier coller. بعدها اكتب pas. الجملة non, le chameau et le dromadaire ne se ressemblent pas. نقطة. إذن هذا هو الفعل se ressemble. قبله نكتب ne بعده نكتب pas. ننتقل إلى السؤال الخامس. خامسا complète. أكمل. Le chameau se nourrit de plantes. Les dromadaires. إذن le chameau هو في المفرد هو il. لذا se nourrit كتبنا في الأخير it لأن se nourrir est un verbe du deuxième groupe. هو فعل من المجموعة الثانية. أما هنا أعطى لي les dromadaires فهو il au pluriel. إذن هنا عبارة عن il فقط. أما في الثاني عبارة عن il بالأس. إذا ماذا يتغير؟ se nourrir. se nourrit سيتغير سيصبح في الجمع. se يبقى se سأكتب se. nourrir سيكتب هكذا nourrissent. ils se nourrissent. I2SENT هذا هو التغيير. لا أكتب il. سأقوم فقط بمعرفة أنه موجود ولكن لا أكتبه. أكتب فقط se nourrissent وهذه هي إجابتنا الصحيحة. se nourrissent سأضعه بالأحمر. هنا في النص سنضيف de. لم يكتبوا de. de plantes de buissons. ثم ننتقل إلى سؤال آخر وهو السؤال السادس. سادسا mais au féminin pluriel. Les dromadaires sont plus petits et moins musclés. إذن les dromadaires هو في الجمع المذكر. سنحول ما تحته إلى الجمع المؤنث. أعطى لنا هنا اسم في الجمع المؤنث les chats أي القطط. les chats sont plus. هنا sont plus. هنا sont plus petits لأنه جمع مذكر. كيف سيصبح في الجمع المؤنث؟ نكتب petit petite. نضيف ل e féminin و ل s. كان petit أصبح petite. et moins musclé et moins نكتب musclé. أضفنا e du féminin و s du pluriel. ننتقل إلى production écrite. Production écrite. À l'occasion de la journée mondiale des animaux le 4 octobre, le directeur vous invite à participer au concours de la meilleure description d'un animal.
rédige un texte de 4 à 5 phrases dans lequel tu décris la gazelle. N'oublie pas 2. إذن في كل هذا ما يهمنا هو كتابة ريديج اكتب نص فيه 4 à 5 سواء 4 أو 5 جمل. ماذا نفعل فيه؟ On va décrire la gazelle. سنصف الغزالة. Emploi des phrases correctes. يجب استعمال جمل صحيحة. Utiliser des adjectifs qualificatifs, attributs, cardinaux et de couleurs. هنا يجب استعمال الصفات، صفات الألوان، الصفات الأخرى أيضا. Utiliser un verbe pronominal. مثلا se nourrir est un verbe pronominal. Utiliser le présent de l'indicatif. استعمال الحاضر. وأعطى لنا هذا الجدول. L'animal هو la gazelle. Les noms عطانا les pattes, les oreilles. Le cou, la queue, le ventre, le poil. صفات عطا لنا fine, longue, petite, noire, marron, 2, 4. أما الأفعال être, avoir, se nourrir الذي هو verbe pronominal, ressembler, vivre, habiter و sauter. إذا نقوم بتحرير فقرة. سأحاول أن أجد مكان لكتابة هذه الفقرة. إذا نكملوا بفقرة عن لا غازيل. كتبت هنا العنوان لا غازيل ونبدأ بقراءة الفقرة. La gazelle est un animal délicat. Point. وضعت هنا majuscule. Elle habite dans le désert. نقطة. Elle se nourrit d'herbes et de feuilles. هنا طلب مني أن أستعمل un verbe pronominal. ها هو se nourrit. Elle a 4 pattes longues et fines. بالنسبة للادجكتيف استعملت 4. استعملت long و fine. نقطة. Sa petite tête porte 2 cornes. إذن كم جملة استعملت؟ 1 2 3 4 5 جمل وكتبت كل ما طلب مني. أتمنى أن الفيديو قد عجبكم. لا تنسوا الاشتراك لتشجيعي، فعلوا زر الجرس، شاركوا الفيديو واضغطوا على لايك. شاهدوا فيديو اختبار السنة الثالثة وأشياء أخرى وضعتها في قناتي لتشجيعي. نلتقي في فيديو لاحق.